في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салават-салам маршалла хила Делан элчанна. Марша догӀийла шу «Къинхетаме мехаш» цӀе йолчу передаче. Дахаран уггаре хазачу хӀуманашха ду латта тӀехь волу лай стигланашха тасавалар. И муха хир ду? Хаза дика дош АллахӀан тӀе хьаладаьхьначу дийнахь хир ду-кх. Цунна тӀе хьаладоьду дика хаза дош. Ткъа хӀун дош ду и ала дезарг, АллахӀан тӀе хьалахьуш дерг? ХӀокху езачу хенан чохь ахь деш долу доӀа ду-кх. Ткъа кхузахь цхьа кхаъ бу, чӀогӀа хаза кхаъ бу. Марха кхобучун доӀина жоп луш ду. Маца деш ду и доӀа? Марха достучу хенахь дина доӀий бен дуй иза? ХӀунда аьлча цхьаболчарна марха даста хан герга хилча деш долу доӀа ду моьтту иза. Ткъа иза доӀина жоп луш йолу меттигашха цхьа меттиг бен яц. Амма аса кхаъ боккху шуна, хьадисехь деана, кхаам дина доӀа юхатухуш дац аьлла. Дика ладогӀалахь, царах ву хьуна марха кхобуш верг, цо марха дасталц. Аллаху акбар! ТӀаккха-м шорта хан ма ю, дера ю? Ма хаза кхаъ бу иза, буй? Ӏуьйра ламазан мол кхайкхинчу хенан дуьйна, юучух, молчух, дегӀан лаамах юха а кхетта, маьркӀажа хан хиллалц йолу ерриге хенан чохь ахь дина долу доӀа юхатухуш дац. Я АллахӀ, хьуна бу-кх хастам! Я АллахӀ, хьуна бу-кх хастам! Я АллахӀ, хьан ниӀматашна хастам бар ло ахь тхуна. Хьан доӀа юхатухуш дац, иза юхатухуш дац аьлла хаийтинарг ву хьан Ӏамал къобалъеш, хьан доӀина стигалан неӀарш дӀайоьллуш. Баккъалла АллахӀ ву иза. Ас кхайкхар до сайга а, шуьга а къинхетаме волчу АллахӀ дохкуьйтуш, къинхетаме мехашха пайда оьцуш, юург йиъна валарций, АллахӀе доьхуш доӀанна тӀеверзаре. ДоӀа де Ӏуьйра ламазехь, малх хьалабаллалц собар дечу хенан чохь. ДоӀа де ламаз хан хилале, ламазан чохь, ламаз дина ваьлчий, я хьо ламаз дан воьдуш, Къуръан деша волавалале, Къуръан дешна ваьллачул тӀаьхьа доӀанна тӀеверза. Хьан доӀа юхатухуш дац хьуна. Иштта мархий баттахь доӀина жоп луш йолу шолгӀа меттиг марха достучу хенахь ю. Марха кхобучо иза достучу хенахь дина доӀа юхатухуш дац. Я АллахӀ, хьуна бу-кх хастам! Хурма кхалле деш дуй иза? Марха даста хан ларъеш, мол кхайкхале охьахиъна ахь йоккхуш йолу ерриге хан, иштта марха даьстинчул тӀаьхьа йолу ерриге хан, ай, маьркӀажа мол кхайкха 15 минот йисинчу хенахь, иштта марха даьстинчул тӀаьхьа йолу 15 минот, и ах сахьт хан ерриге доӀина жоп луш хан ю. Я АллахӀ, хьуна бу-кх хастам! Юуш, молуш, хьавола, охьахаа, хьало дӀорниг бохуш, дӀасахьийсаш дукха хан ма яйа. И хан иштта дӀа ма яхийта. ДоӀа де оцу хенан чохь, дуьнен тӀехь болу берриге бусулбачу нахах къинхетам бар доьхуш. Ахь доӀа де беллачарна, цомгушчарна, баланехь болчарна, тилабеллачарна уьш нисбар доьхуш. ДоӀа де, бакъдолуш ахь кхечарна дина долу доӀа жоп луш ду хьуна. Мархий баттахь къаьсттина, иштта кхийолу хенашкахь доӀина жоп луш йолу кхоалгӀа меттиг иза Ӏуьйкъа хан герга хилча ю. Буьйсанна тӀаьххьарлерчу кхоалгӀачу декъехь ахь доӀа де оцу хенан чохь. Ӏуьйкъана и беркате хӀума кхалла хьо хьалагӀаьттинчу хенахь, элчано ма-аллара, Ӏуьйкъе е, баккъалла цуьнгахь беркат ду шуна, оцу хенан чохь дуккха а доӀа де АллахӀе. И жоп луш йолу меттигаш вайна билгалъяьхначо чӀагӀо йина шуна, вай доӀанаш ша къобалдийр ду аьлла. Ма хаза кхаъ бу иза вайна. АллахӀ Ӏалашдойла шу.